Ke Congress bang thomphli bak si do, baki kene ke APHLC ase. Pulo. Nangli ning chethe pame pamelo ma ningve nangkejoindun atum an ke BJP aphan si vote jokpo. Lake dak arju ta don, nanglitum nangjoindun thap asot ma, kali bo? Kali, netum ke ahokpet lo, ahokpet lo netum ke. So phutup chikup dong ke mass joining BJP kedun lo ma, ma kopilo? Ini chot. Ini chot. Alangtum kipu abang ke, akai sitame Congress avepinlo, APHLC avepinlo. Di, office arni si Dengaon along tame nanglitum theklonglo, je haladak ta more than 13,000 amonit do. Kardom don atum, puthot welcome back lo, Lindok Recho channel along. Karbi Anglong along non malom kachethang phluk, lake BJP along kejoindun, mate BJP mass joining aprogram. News along punon, mate Facebook achotai along punon, mate YouTube achotai along punon, ilitum kaike tame theklong adap arni kangsam. Laso aputhak le ilitum pini abang ke chethan damlonang. BJP aparty mesen pu pini an Karbi arat atum chinisi non malom mass joining aprogram along kaike tame kachepa-okdun BJP along ilitum theklong. APHLC asong pen, lapen Congress asong pen, lapen ASDC asong pen pini an kachepa-okdun theklong. Lasi labangso mass joining joinundet pen pini an non malom social media along kaviral avideo tame dobomlo. Tangka 500 kipi pensi kejoinun chot, ene aphan chot, lapuson tame ilitum thekhu longbomlo. Lasi labangso alam ko-an ahok ma nanglitum comments along than pachinitha, lapen avideo pusitame nanglitum lang-iktha. So phutup chikup dong ke mass joining BJP kedun lo ma, ma kopilo? Ini chot. Ini chot. Oh. Bla phutup chikup ke ini chot. Ini chot. Ni not la ning dok di. Ning dok di. Bang kep, bang kep do. Bang phokep do. Bang phokep do. La-an ta BJP si jok. BJP aphansi kejoinun binong lo ma, ma ini chot lo tengen ta. Ini chot, ini chot, ini chot. Latum na ini chot ma. Oh, poisa aphan ma, ma kopi aphan lo. Poisa pi betul nai pu ma, nangtum dak naidun ke. Ini poisa pi pu jalo. Ko-an pulo nai pi pu ke? 500 pu he, 500 pu he. 500 pu lo? Ante nang ya poisa long anu ma longle la? Long lang, mas long itu, mas. Mas long iba. Nang pi pu. Nang pi pu ma. Ai, ta chalo ante dei. Nanglitum ta theklonglo don atum, avideo abang ke. Laso avideo lake ahok lo ma mate kachobai lo ma, nanglitum than pachini detha comments along. Sita social media along abang ke viral dolo, neli tame theklongloklo. Lasi non malom social media along mass joining kebiret lapuson loklo ma, anuttin mass joining ta tangka 500 aphan tong kedun chot lo ma. Lake BJP aphan kapachobai angthek asonsi mandetlo don atum. Laso ateng pulote BJP ta keremji angring dokokpo. Lapen non la mass joining biver, aprogram biver atum aphan Congress pen Ratan Engti tame pini an alam voi kipido la mass joining aprogram biver atum aphan. Lasi labangso video tame nanglitum langtha. MLA election arlo. Oke, arnivang sitame APHLC lapen Congress atumsi BJP along kejoin pu. Oh, abis tame pini apor tame tulo ong do warmung chito lasi. Lake ahok kali pusi nang kejoin un ba. Alangtum kipu abang ke, akai sitame Congress avepinlo, APHLC avepinlo. Di, office arni si Dengaon along tame nanglitum theklonglo. Je haladak ta more than 13,000 amonit do. Pini sitame ladak nelitum ke matro ladak Diphu LA along hedi. PLA atum aphan he. Isi training kipi atumsi non ta la-an dochot. Rat aphan hanghe. Ladak itum peace meeting lo, peace lo atumsi. Non amonit pu thekong. Lasi BJP along abang ke rat atum chini Tuliram Ronghang. Isi kechok Chennai kethek ke ahem along BJP office bonai det. Ladak join aprogram deng nangne ke. Kopusi join kekuri hai ladak BJP office kali le. Government bungalow. Haladak lahai klem nangne. Boi office ta arnivang join punoi, arnivang si kopilo ma, alangtum chini kedam ajoine ke, Tuliram Ronghang aporial atum, itum atangka poisa, department apoisa, development apoisa, chonghu-etlo pusi kachi-en dam. Vote haihei latum. Haihei latum. Vote pi abang ave. Arjudun tha. Bang chonghu poisa si ke-en dam ke. Pacho-en dam abang itum thangta pupe. Ko-an pacho-en dam abang alangtum apo, aporial akhi kali ke lake. Karbi Anglong arat apoisa akhi alangtum chonghu apotsi alangtum chi-en dam. Langno alam abang. Nanglitum ta Ratan Engti kaningje mate lamvoi kipi nanglitum ta arjulonglo don atum. Jongsi BJP mass joining alongsi dun-etlo pulote Congress a-party la-an amuluk ke nelitum along ta ave pusi alangli kaningjelo. Lapen alanglitum mass joining apram biver adim ladak ta chokche pusi alangli jonglo. Lapen mass joining along kedun atum ta ene chot pusi nanglitum ta video ta theklonglo. Lasi laso ateng pulote kosonlo? Lake tangka kahijik tap chotlo don atum. Lapen non MLA election tame nangkelelo. Lapen pinan social media along ta chethanglo BJP pen ta candidate mate kehangdun abang, ticket kehangdun abang dopik hangchak. Seta lahai abang kapreklo. Nanglitum a-vote ke nanglitum ador sodak nanglitum chechinilo. Nanglitum party mesen aphan nanglitum ingvai pamenon. Komat a-party abangsi kemeji ma, lake kejok ke nanglitum alongsi do. Nelitum ta nangli tame, neli tame, iri che-otdong pen kapaber damji pu akai adin kali. Ilitum kamatha, anuttin ta kamatha, thekrep, chinirep. Lasi nanglitum nangning kangsamnei a-party aphan le mo vote pidunnon, lapen papahailo nang don atum. Laso video nanglitum nangkelangdun thor apot choro parpiklo, lapen nanglitum aphan kurvangthulo. Lasi pini a-video abangke la-an cholo, dome thakme, kardom, kurvangthu.